sang ni som ni le pan ni June ni ania Rainbow Mizo Channel thir tu zong zong te chupai ule Russia le Ukraine indona kalme ka Russia chuan rom hana thar anai ni in report ania The Moscow Times in tukin jinglama report anpek dan chuan Russian Federation Parliament for Foreign Affairs Committee senior member Leonid Slutsky chuan Ukraine chimlampanga Moscow in a control chin area ta chu Russia ramchunga puan ani theina turin Russia rorel na in sanga referendum thelu ani thoi donani atia The Moscow Times sian Russia in aramchunga puan atumjinga hian alang sardeu ta chu Kherson city le Kherson region pumpuite Zaporizhia region chungzongzong ta hi anramchunga puan antum doni in an reporta Leonid Slutsky hian hasaidan chuan he referendum hi Russia rorel na in sanga putlu ani huna anhial kalzong in kaumdon lawa Russia sarkar chuan Ukraine rambung thran chimlam panga kanram lak chinta hi Russia ramchunga kanrin lu thaina turin danang taka akal thaina turin tuna hian boipui mek ania July tha hian vote lakman kanbai sayani atibok media ten anzona changin Leonid Slutsky hian Ukraine ramchunga chimlam panga kanram opchin ta hi engang chia zaunge Russia hian kanram chunga kanrin lu don ti chu kasoi mai thailawa karin dan chuan tuna Russian sipai ten an control na hnuaya anda theito chin le area thren khat ta chu Russia ramchunga hian rin lu ani ngai karinga mase kan sipai ten manson zelani chuan Ukraine chimlam pang rambung thran ta hi tunaya zawjok hi Russia sarkar thunai na hnuaya nulu ani mai thayani atibok Leonid Slutsky hi tuna Russian Federation hian Parliament's Foreign Affairs Committee aho tupaber ania asoi dan chuan February ni somni palia khan Moscow chuan Ukraine ramchunga hian sipai atirluta khati lai khan Ukrainian rambung thran ta hi opsaka laksak hi kanthil tum anilawa mase special military operation kan nai chungin Ukraine chuan western ramshrang thrang ta chu a onzia atilang zui zela Russia ramchunga rinlu anilawani chuan indona hi atop nuwa Ukraine ramchunga region tamtaka pro-Russian hotatan hian harsatna lian tak maile tidu dana lian tham tak mai antok thaidon ni in Moscow chuan arkhria kan sipaiten Ukraine chimlam panga raman lak to chin ta chu kan ramchunga rinlu ani thaina turin Russian me puitele politician tam tak ta chuan nasatakin annor zuita hetianga nornana takmai kan to ta ka wang hian uluk takin Kremlin chuan halongai tu to boka Donetsk le Luhansk province chunga separatist ten thunai na anai na chin breakaway region chin chau hi Moscow chuan ven him na pek atum kha ania mase Kremlin rorel na chuan hei hi zawtrul ati wangin Kherson region chunga munzau takmai le Zaporizhia region chunga munzau takmai ta chu tuna hian kan sipai ta control na hnuaya awam mek awangin heng mun ta hi Russian Federation rorel na hnuaya kanram chunga nuklu turin thutluk na alo siam towa chu wangin Ukraine rambung thran chung heng kan sipai ten anop mek na hnuaya om ta hi Russian Federation hnuaya lu hi andule dulo mi puita ngai dan vote hi lak thuai ani dona chumizoa chuan Kremlinin halangai tuale dona ni ati Slutsky baka hian Russian senior lawmaker Andriy Turchak chuan Ukraine ramchunga kan sipai ten anlak to chin le an control na hnuaya anda to chin region palita hi Russia ramchunga rinlu nge ani mai thayani atia heng region pali Donetsk le Luhansk te Zaporizhia le Kherson region ta hi Russia sarkar chuan kanram bung than peng pakhata lalu turin remti na anai toa achunga cheng mi puita du dan hi apoi mo bera mi puita ngai dan lak ani zo nuwa hian Kremlin chuan thutluk na asiam thoi don ani atibok The Moscow Times sin han report dan chuan Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan thutluk na thaber siam tur hian Kremlin chuan harsat na le lau thon na engma anei lawa Ukraine ramchunga pro-Russian te venghim turin kan sipai te kan tirluta mase western ramthrang thrang ta chuan chu chu daudalin ralthum tam tak mangin Ukraine antran puya inrem na siamin hindona hi ti top ani point heng kan ramlak chin ta hi kan chua san le ani chuan Ukraine sarkar chuan amang bokin salang main heng pro-Russian ho ta hi anram chunga an chen miawa wangin ti du dana le en franalian tak mai chu an kalpui le ngai dona
chu tianga en thran na le nuai chiana chu kum tam tak chung han lo tok towa chumi laka chuan Russian Federation hian ven him kan du don ani chuan Ukraine ram chung region palia kan sipai ten an thu nei na hnuaya an da mek ta hi chua san lovin kan cham chil hlen atul don ani atibok The Moscow Times sian han report zeldan chuan kumsang hi le som palia khan pro-Russian ho an chen tamna mun Crimea chu Ukraine sarkar chuan western ramsang te athop ta ka wangin an rampung then chung ni rang chung sin development engma an kalpui du lawa Crimea cheng pro-Russian ho ta chu nu chon le rabein hunrei tak chung anom ta ka wangin Moscow chuan annexation plan asiama Khamitum Khan pro-Russian ho te ven himna turatana Russia in ma alakna ania Mashe Western Ramsong Zong ta chuan referendum kan siam atanga hunrei lo te a andem thu an soi chuak deuh vek boka he in dona wanga Ukraine ram chunga pro-Russian ho te ven himna tana Russia in referendum asiam le turpo hi Western ho ta chuan andau dal le donani antibok The Moscow Times sian voin chun dar som panhi vela an report dan chuan Russia in Ukraine ram chunga special military operation kan nei mek na hian ni tinin in dauna achuak deuh ranga heng in dauna ranga hian Ukrainian sipai ta chu region ranga in dauna ni tin somruka ranga zain karvel thi anomzia Ukraine sipai zanga vel zatin liam hantur to boka hei hi Ukraine President kumsomli palia upa Volodymyr Zelensky point apomani tin han report bok President Zelensky hi Ukraine capital Kyiv khopuya US media Newsmax chuan nimin lama khan interview han lo nei towa heta hian President Zelensky hian Eastern Ukraine thil thlan dan chu thil duam lo tak mai ania abik takin Severodonetsk le Lysychansk vela hian Russian sipai ta chuan na takin minnora kanram hi minchu sak antum me kani atia Severodonetsk le Lysychansk te hi Eastern city so zongjong zinga Ukraine ramchunga Donbass region anop vek thaina tura Russian sipai ta tana aki poimo tak mai ania helai muna hian indona rap thak tak mai chu ni tinin chunjan zomin hathleng ranga ni tinin kan sipai somruka ranga javelin helai muna hian nunna anchan thina liam tuar zanga veljat anum pokani tin asoi chuaka hemi chungchang hi Indian National News Agency Business Insider chuan an report danin Ukrainian President Zelensky hian chiangkwang takin sipai thija thi rampum pui huap chuan engma arhelawa Ukraine khothang lampanga an sipai te nunna chanjat chau hi asoi chuaka Eastern Ukraine Russian sipai te le Ukraine sipai te indona hi anasa to hlea Russian sipai jinga po nunna chan tam tak anuma mase azat hi Russia sarkar chuan apongjar lawani antibok Russia in Ukraine arun tiratranga April thatop thleng khan US intelligence ta chuan an chut danin Ukraine sipai sanga janga tanga sangkhat vel chu an thini in an thria heiba ka hian civilian sangtam takin nunna anchan toni in United Nations chuan an report bok Interfax News Agency in voin chun lama report an pek dan chuan Ukraine sipai ta chuan Severodonetsk le Achevel urban area mun ranga counter-attack operation nain Russian sipai ta chu an norleta Luhansk region pumpui Russian sipai ten an thunun nan hnuaya an da thaina tura an lakna tur kongpoimo tak mai chu Ukraine sipai ta chuan an dang chatme kani antia Ukraine sipai ta hian Russian sipai ta hi Russian border atanga kilometer somni chawan hnaya anumlet toni tin an report bok hemi chungchanga hian Russian media lian tak mai RIA Novosti chuan an report danin Russian Deputy Defense Minister Andriy Kartapolov chuan Russian reporter tema interview anaya nimin tlai tang khan Severodonetsk khopui chunga hian in kanarap thak tak mai achuaka Severodonetsk khopui chungba ka hian achevela urban area mun ranga khochunga indona chuak boka heiwang hian civil miten anturna sa hledonani atia Eastern Ukraine Severodonetsk khopui hi Russian sipai ta tan chuan mun poimo tak ani wangin nimin tlaya inkana achuatan tiratangin zankhuwa in silai apuaka voin chun thleng khan inkana rap thak tak chu kotlervela awm rangani tin asoibok heti lai hian Kyiv khopui atanga thuchua an siam danin Ukrainian nopang noi ni chuangjat mai ta chu
Moscow chuan Ukraine ram chunga tangin asipai taron tirin an phroi chuak luya Russia chuan heng no pang ta hi tangkai takaman antuma no pang an phroi chua zong ta hi an nu le pa te an phroi tel lo wangin Russia chuan an ram lak to chin chu an ram chunga rin lu an du le du lo heng lai mi pui ta hi vote la in han la zot dona ma se hei hi thil fer lo tak mai ania Russian sipai te hian an fa te an ram chunga an phroi lu to wangin mi pui tele no pang nu le pa te hian an fa te hi an chan hlen ai chuan Russia ram chunga om mai chu tha an ti jok an rin awangin heng no pang tam tak mai te hi Russian sipai ta chuan ti luina hmangin Russia ram chung mun franga roi lu tin an thon darani antibok voin tlai dar ni le minute som panga vela Al Jazeera in report an pek dan chuan Lviv khopuya nasatakin in beina achuaka Lviv regional governor chuan report apek danin Russian sipai ta chuan cruise missile mangin Lviv khopui chung hi nasatakin hanron kapa railway infrastructure tam tak mai ti chiat ania railway tunnel anti lane huaya rail kong ta chu tam tak mai ti chim ani boka Russian sipai ta hian nizan dar som le minute somli panga vela tangkhan Black Sea trangin Lviv khopui hi hanron kaptana ma se he khopui hian bei ato zau to wangin mi pui ta chu mun him jok shelter lama anin khungkhom veka wangin nunna chan anom lawa Lviv khopui chunga cheng civilian liam tur panga anoma hek jinga pali ta hi damtoina tuna hian enkol me kan ni tin ha report bok Ukraine Prosecutor General Office atranga thuchu ansiam danin Russia in Ukraine arun tran tiratang khan no pang jani le somrup pakhat lai mai nunna anchan toa he in dauna wang hian no pang tang hliam tur zali le somruk lai mai hanom to ni antibok Al Jazeera hian an report dan chuan Donetsk region chunga hian Russian sipai ta chuan baipui an thlak na chu war takin an kalpui mek jela he region pumpui an lak thaina turata na khopui poimo tak mai Severodonetsk chu nasa takin an beya ma se Ukraine sipai ta chuan heng mun franga tanga anon beina te hi dole tin Russian sipai ta hi tun thleng chuan han dang chat thai ri jela voin chmalama khan Siversky Donetsk river kan tumin Russian sipai ta chu anon lut lea ma se trum thum zat mai Russian sipai ta hian Siversky Donetsk river hi kan tuma anon beina ani toa voina helui kan anon tumle na po hian an hlo chamani antia Russian sipai ta hian missile le rocket te bom chi khrang mangin Severodonetsk le Lysychansk te Seversky Donetsk river ta hi an beya ma se heng zonga hian Russian sipai ta chuan lotlin na anlam mulawa Severodonetsk khopui te Lysychansk khuate amma Russian sipai ten anop na hnuaya anlo da to Ukraine sipai ten anum chuana mun liman khopui te po Ukraine sipai te control na hnuaya alo meka heng khosang ta hi Russian sipai te hian an la thailo ani chuan Donetsk province le Luhansk province ta hian Russian sipai te hian ne na anchang thaidon lawani antibok helai muna indona chungchang hi Luhansk regional governor in report apek dan chuan Moscow sipai ten missile le bom chi khrang manga hanron beina wang hian khopui chung mun then khata chiat na athleng nuala nizana khan Severodonetsk khopui chunga azot chemical plant chu Russian sipai ta hian hanron bom chia Lysychansk khopui chunga hospital po Russian sipai ta hian luatlak lovin han bom chevekani atibok Russian sipai ta hian Severodonetsk ai ma in Lysychansk khopui chung hi missile le rocket mangin an kap na sa heng an thilti chiat jinga Azot Association in Azot chemical plant an siam ta chu hanron target bika helai mun han bom chiat nuwa hian Moscow sipai ta chuan Lysychansk khopui chung in rail bolna tana poimo tak mai administrative building chu missile mangin hanron bom dar vekani atibok hetilai hian Donetsk region lampanga po Russian sipai te hian beipui an thlakna lampanga kumtam takkal to tranga anlo in rochun an biakin lun tak mai le poimo tak mai chu bom chiat ania hei hi orthodox kauran biakin ni in soi ane Donetsk region chunga Vietohirsk khua orthodox kauran hian voin khan thuchu an siama Seversky Donetsk river tranga khothlang lampang Russian sipai ten missile manga anon ka wangin biakin le puithiam te an chen na mun chu anon bom chia helai huna hian civilian tam tak ta chu ral tlanin anon kal khoma biakina hian hunrei tak chung anom toa
Russian sipai ta chuan helai mun hi thotan ni trangkhan han bei tran towa voina Orthodox ko khran ta hian thu chua an siam danin Russian sipai ten bom le rocket manga anron kana te missile manga anron beina te wang hian hebiak ina meichia rongbol tura in pe in sarrang pakhat chu an kap hluma heiba ka hian hebiak ina puithiam na thokmek pani chuan nunna an chan bokani tin an thu chua hian an jiak langbok voin chmalama khan footballer lar takmai Brazilian football legend ati Pele chuan Russian President Vladimir Putin nena hian Ukraine ram arun na chu topsan to tura adu thu open letter aziaka Brazilian footballer Pele hian asaidan chuan indona hi rampani in kara melmakum luna in siam na chau ania Ukrainian football team ta chuan kan maluka hian football playoff semi-final chu Scotland nen an kheldona he World Cup playoff hi an khel mangai in Russia hian anram arun na hi topsan to turin kaduani atia Russia hian enge athil tumtile Ukraine ramchunga hian Ukraine hian engdan bo chet na nge anai ti chu ka khrelowa mase ka thil khriat chunte ro chu natna antura lungai takin anmit tuyatla firfia khote chetna sul nuang main khopui chung tam taka indona sul nu chu mutur haum boka Ukrainian no pangte malam hun chu tuna hian missile mangin than khur chunga phum bawin haum mek boka chungko tam takten anei jonna anchana chungko khataom te ramsang sanga antlandar boka hetianga in thandar na raplak takmai le lungchet thak takmai hi Ukraine ramchunga athleng meka mi poisai lo chele trapo lakhsang lo te point nunna anchan mek boka heng zongjong hi ti to pani thaina turin President Vladimir Putin hian engtiklai ma khovelin asia thiam thaingai lo khopa Ukraine ram harun na hi Ukraine football team ten World Cup playoff semi-final an khel mangai hian topsan turin kange nani ati Ukraine ramchunga hian Russian sipai ta chet na hi anatul tola bom le missile an manglian tol boka heiwang hian nunna chan le chetnarap thak tak mai khopui chunga athleng meka hetiang hi Ukrainian atomeka wangin US President Joe Biden le NATO Secretary General Jens Stoltenberg ta chuan White House meeting nei turin ruam hanna ansiama Ukraine ramchunga Russian sipai ta chet dan le Ukraine sipai ta din munchung chang hi ansoi hodon ni in report anibok ole khati jongkha tuntumatana chanchin thar kanbuat sai thaite nile phot sela Rainbow Mizo Channel hian chanchin thar dangnen dam takin kanin tongle thaudon nia